Nod y prosiect yw ceisio lleihau nifer y cleifion sy'n dod i'r ysbyty pan nad oes angen iddyn nhw. I'r cleifion hynny sydd wedi cwmpo ac efallai heb gael eu hanafu, mae nhw mewn perygl o'r hyn rydyn ni'n ei alw'n orwedd am gyfnod estynedig, sef aros ar lawr am unrhyw gyfnod dros awr o hyd ar ôl cwmpo. Gall hynny fod yn niweidiol iawn i bobl, yn enwedig i rhai dros 65 oed a rai hŷn na hyn. Cyn hyn, yr unig opsiwn oedd bod asiantaethau gofal cartref yn ffonio am ambulans. Nawr rydyn ni'n gallu rhoi'r cyfle i bobl yn y gymuned ym mhob rhan o Abertawe beidio a bod angen ambulans neu beidio a mynd i'r ysbyty. Fe benderfynon ni dreialu'r syniad hwn. Therapydd galwedigaethol sy'n gweithio yng Nghyngor Abertawe gyflwynodd y syniad. Felly mae'r therapydd galwedigaethol wedi ein helpu ni i ddysgu am app iStumble. App yw iStumble sydd ar gael i'w rhoi ar ffôn unrhyw un. Cafodd ei greu gan wasanaethau Ambulance Cymru a Wyncare. Offeryn asesu risg ydyw yn y bôn. Gall unigolyn sy'n ei ddefnyddio weithio ei ffordd drwy gyfres o gwestiynau ac ar ôl cyrraedd y diwedd, bydd yr app yn dweud a yw hi'n ddiogel i godi'r person hwn. Mae Simply Safe wedi bod yn siarad am hyn gyda ni ers cwpl o flynyddoedd. Maen nhw wedi bod yn awyddus iawn i'w dreialu, ac fe lwyddon ni i gael gafael ar rywfaint o arian rhanbarthol i brynu cyfarpar o'r enw Camel. Mae Camel yn galluogi pobl i gael eu codi yn y gymuned. Yna, fe wnaethon ni weithio gyda gwasanaethau Ambulance Cymru a'r tîm atal Cwympiadau i'w galluogi i gael hyfforddiant ac adeiladu'r adnodd yn Simply Safe. O ran y gwasanaethau cymdeithasol, mae'n atal pobl rhag dod yn ôl i'r system a bod angen pecyn gofal arall arnyn nhw. Maen nhw'n aros gyda'i darparwr presennol ac maen nhw'n gallu bod mor annibynnol a phosibl, heb yr amhariad o orfod mynd i'r ysbyty neu gael ambulans yn cyrraedd eu cartref. O safbwynt Simply Safe hefyd, am ein bod ni'n gweithio mewn ffordd mor ymarferol gyda'r cleifion, rydyn ni wedi gweld yr effaith emosiynol y mae wedi chael arnyn nhw hefyd. Felly mae wedi galluogi ein cleiantiaid fagu hyder yn y gwasanaeth y maen nhw'n ei dderbyn, gan wybod bod ganddyn nhw rhywun cyfarwydd ar ben arall y ffôn sy'n mynd i ymateb iddyn nhw os bydden nhw'n cwmpo. Mae wedi magu hyder ynddyn nhw i ymddiried yn y staff. Felly cyn bodolaeth y tîm, roeddwn ni'n gweld y gallai cleiantiaid gael codwm bosib, ac na fydden nhw am ddatgelu hynny rhag ofn y bydden nhw'n gorfod mynd i'r ysbyty. I'r person hwnnw, roeddwn ni'n osgoi'r holl faterion iechyd y gall gorwedd am gyfnod hir ei achosi, sy'n cynnwys bob math o bethau, deliriwm, amhariad gwybyddol, niwed i'r arenau, dad hydradu, diffyg meithiad. Mae'r staff yn teimlo bod ganddyn nhw lawer mwy o ymreolaeth a'i bod nhw'n llawer mwy ymwybodol o gwympiadau. Felly maen nhw'n chwilio am arwyddion meddal yn gyson, maen nhw'n chwilio am heintiau posib ac maen nhw'n ein gwneud ni'n ymwybodol fel ein bod ni'n gwybod sut i gadw llygad ar y cleiant hwnnw a'n bod ni'n gwybod bod cwymp posib ar ddod. Allwn ni ddim ei wneud ar ben ein hunain ym maes iechyd. Felly roeddwn ni'n llawn brwdfrydedd pan ddywedodd Amy ei bod hi'n awyddus i edrych ar y prosiect hwn a symud ei syniad yn ei flaen. Roedd y ffaith bod Simply Safe eisoes yn rhan o hyn yn wych, ac maen nhw wedi bod yn gaffeiliad mawr o ran gwneud y gwaith a symud pethau yn ei blaen. Mae'r dysgu wedi bod yn wych. Mae gennym ni fynediad at rai arbenigwyr sydd wedi bod yn agored a hyblyg iawn gyda ni. Rydyn ni'n gofyn cwestiynau ac yn sicrhau arbenigedd o ran sut rydyn ni'n mynd drwy unrhyw fath o brosiect gwella ansawdd. Mae hyn wedi bod yn dda o safbwynt ein cadw ni ar y trywydd iawn o ran yr hyn y mae angen i ni ei wneud, fel na fyddwn ni'n rhuthro i ehangu, ac i wneud yn siŵr bod yr hyn rydyn ni'n ei wneud yn lle cyntaf yn gadarn a bod gennym sylfaen dda i allu symud ymlaen yn hyderus. Rydyn ni wedi dechrau'n fach am reswm da. Rydyn ni am gael pethau'n iawn cyn i ni ehangu. Mae cyfle i gefnogi 1,000 a mwy o gleifion yn y sefyllfa hon. P'na ydyn nhw'n derbyn gofal cartref a ph'na ydyn ni am ystyried prosiectau tebyg yn ein cartrefi gofal a'n cartrefi nyrsio. Mae poblogaeth enfawr allan yna a allai elwa o'r gwasanaeth hwn, a gorau po fwyaf o bobl y byddwn ni'n cefnogi yn y lle iawn yn eu cartrefi eu hunain a'i cadw draw o'r gwasanaethau gofal eilaidd.